of four. So the Secretary General of UGTT, Mr. Abbasi. We have President Bouchamoui at my right, and we have Monsieur Ben Moussa from the Human Rights League. Madame Bouchamoui is from the Employers Association, and then Monsieur Mahfoud from the Lawyers Association. And I will first invite the four representatives to make a very brief statement, and we will have translation. So, brief statement from each of them after the translation, and Mr. Njordstad will chair the press conference. يسرني باسم اللجنة النرويجية لجوائز نوبل أن أرحب بكم هنا في هذا المؤتمر الصحفي، ويسرني بوجه خاص أن أرحب بالحائزين على جائزة نوبل للسلام عن عام 2015، لجنة الحوار الوطني التونسي والرباعي الراعي لهذا الحوار. بالطبع هناك 4 ممثلين وسوف أعرضهم عليكم. أولا أمين عام الاتحاد العام التونسي للشغل السيد حسين عباسي، السيدة وداد بوشماوي ممثلة عن أرباب العمل وتحديدا الاتحاد التونسي للصناعة والتجارة والصناعات التقليدية، والسيد بن موسى ممثلا عن الرابطة التونسية للدفاع عن حقوق الإنسان، وأخيرا وليس آخرا السيد محمد فاضل محفوظ ممثلا عن الهيئة الوطنية للمحامين بتونس. بداية سوف أطلب من السادة الممثلين الأربعة للرباعي بالتقدم بمداخلة موجزة. تفضلوا، الكلمة لكم. So please you decide who will start. Mr. Bassi. مساء الخير. أنا جدا مسرور بوجودي في هذا الفضاء اليوم. في الحقيقة لما مرت بلادنا بفترة سياسية صعبة وكانت المخاطر تحدق بها من كل جانب، وارتأينا في تلك الفترة وقيمنا على أن المخاطر التي ستحدث بالبلاد ستكون صعبة. لذلك قررنا في إطار الرباعي الراعي للحوار أن نجنب بلادنا شر هذه المخاطر، واتفقنا على أساس أن ندعو الجميع إلى الجلوس حول مائدة حوار لإنقاذ بلادنا من الوضع المتردي اللي وقعت فيه. طبعا لم نكن ننتظر تتويجا في تلك الفترة، بل كنا عاقدين العزم على تجاوز كل العراقيل وكل الصعوبات، وكانت كثيرة لأن مررنا بفترة صعبة. في أكثر من مرة كاد الحوار هذا أن ينسف، ولكن بفضل صبرنا، بفضل قدرتنا على إدارة الحوار، بفضل تماسكنا مع بعضنا البعض، بفضل إسنادنا من طرف قوى المجتمع المدني ومن طرف شعبنا، لأن منظمات متجذرة في شعبها عندها ثقة، استطعنا أن ننجح بهذا الحوار. بعد ذلك طبعا جاءت النتيجة، والنتيجة كان حصولنا على جائزة نوبل للسلام بالنسبة لسنة 2015. كان خبرا مفرحا، ولكن في نفس الوقت كان مرفوق بدموع، ولكن ليست بدموع الحزن، ولكن أيضا هي دموع الفرح. كنا في تلك اللحظة غير قادرين حتى أن نعبر على فرحتنا نظرا للمفاجأة ونظرا لهذا الخبر السار، ولكن بعد ذلك أصبح هذا الأمر واقعا، وتقريبا بعث فينا شعور معناها نبيل، ولكن معناها أثقل مسؤوليتنا بالنسبة للمرحلة القادمة، لأن بلادنا ما زالت تمر ببعض المخاطر أخرى، وبذلك مسؤوليتنا تجسمت وتضاعفت، وبالتالي سنعمل على قيادة حوارات أخرى لتقي بلادنا. هذا أتمنى للسلم أن يستتب في العالم، ونحن سنصبح سفراء سلام، وسنكون في عند حسن ظن مؤسسة نوبل التي أسندت لنا هذه الجائزة حتى نقضي على بؤر التوتر الاجتماعي وبؤر التوتر والحروب في جميع أنحاء العالم. شكرا.
Well, thank you very much. Good afternoon to everybody. It is indeed a great pleasure to be present here among you. The fact of the matter is that our country has been through a number of difficult political cycles. The country was endangered by more than one risk. Thus, at that time, we deemed it very necessary to do our utmost to make sure that the country avoids falling into those traps and those dangers and risks. And that prompted us to initiate a dialogue that would bring together all relevant parties to preempt the situation from any further deterioration. Of course, at the time, we never imagined it possible to reach this point of culmination of events. Our main driver was overcoming all hurdles, and there were more than one hurdle that we were faced with. This dialogue almost failed on a number of occasions. Nevertheless, because of the support we got, because of this belief, a mutual belief in the essence of the dialogue, the need for that dialogue, because of the trust of the people in us, because of their trust in the civil society organizations, we managed to succeed, and the culmination or the result was, of course, to have been awarded the 2015 Nobel Peace Prize. Indeed, this was an elating piece of news. It brought tears to our eyes. We could not at first express all feelings of surprise and pride that they were caused to bring. Nevertheless, on the other side, being awarded this prize increases the responsibility we need to shoulder. The dangers are still there. There is still need for further dialogue until such a point in time where there is true peace and stability all around the world. And as such, we deem ourselves as being ambassadors of peace. We will definitely not disappoint the Norwegian Nobel Committee for having bestowed upon us this very prestigious prize, and we will do our utmost to eradicate all hotspots of tension and danger around the world. Thank you. Next, Monsieur Mahfoud. Hello. السلام عليكم من بلد السلام في بلد السلام. وفي الحقيقة نحن سعداء بحصولنا على هذه الجائزة التي تتوج مرحلة سياسية كبيرة، وهي جائزة ذات دلالات عميقة وذات رمزية كبيرة، وتلقي علينا مسؤولية أكبر من أجل إنجاح كافة المسارات السياسية والاقتصادية والاجتماعية والثقافية بتونس. بالطبع نحن نتوجه بالشكر إلى لجنة نوبل التي أسندت هذه الجائزة للرباعي الراعي للحوار، ولكن في الحقيقة هي جائزة توجه للشعب التونسي بأسره ولكل فرد من أفراد الشعب التونسي، وتتوجه أيضا إلى أرواح الشهداء وإلى كافة المناضلين والنقابيين وكل من علقت همته بالديمقراطية وبالحرية وبالجمهورية وبحقوق الإنسان. المعاناة التي عاشها الشعب التونسي في فترة معينة أفرزت مجتمعا مدنيا قويا تجانس وتمازج مع طبقة سياسية ناضجة، أفرزت ما أسميناه بالحوار الوطني وبالنتائج الطيبة التي عشناها من خلال انتخابات تشريعية ورئاسية نزيهة وشفافة وديمقراطية وتعددية، وهذا في حد ذاته إنجاز كبير لتونس التي نعتبرها من هنا فصاعدا في مصاف الدول الديمقراطية. بالطبع كما قلت هذا يلقي علينا مسؤولية كبيرة،
وسنتجند إن شاء الله من أجل السلام ومن أجل فكرة السلام ليس في تونس فقط ولكن في كافة ربوع العالم أينما توجد بؤر التوتر. والرسالة الوحيدة ربما التي يمكن أن نتوجه بها إلى كافة شعوب العالم أن كافة الخلافات يمكن أن تحل بالوفاق ويمكن أن تحل بالحوار. فشكرا مجددا للجنة نوبل للسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Good afternoon. Peace be upon you all. Peace coming from the land of peace to the land of peace again. We are very happy to be here, and it is a great source of pride and pleasure to have been awarded the Nobel Peace Prize. It comes as a culmination for a very long and a hard political process our country has been through. It is one of great symbolism and great interpretations, but most of all it emphasizes our responsibility, a responsibility to stay true to our beliefs, to realize this success in Tunisia at all levels, the political, the economic and the cultural ones. Thus we thank the Norwegian Nobel Committee for having bestowed upon us this very prestigious prize. It is a prize awarded to all Tunisians. It is one awarded as well in memory of all the martyrs, the unionists, the fighters, all those who have strived to uphold the meaning of democracy, freedom, the republic and human rights. The Tunisians have been through a very difficult period, a period of long enduring suffering. Nevertheless, it has allowed for the creation of a very strong civil society, a society that has led us into this national dialogue, and one that has allowed for the successful holding of both legislative and presidential elections that were by everybody's confirmation elections held freely and transparently. I initially said that this underlines our responsibility to further endeavor and do our best for the best of peace, not exclusively when it comes to Tunisia, but rather the entire world. This is, if there is one message that I am to convey to the peoples of the world, it is the following. Differences, regardless of the nature of those differences, can always and always be overcome through dialogue. Thank you very much. سيداتي سادتي، نحن سعداء بوجودنا في أوسلو عاصمة السلام في العالم، ونشكر لجنة نوبل التي أسندت هذه الجائزة للرباعي. لقد كانت نزلت على تونس بردا وسلاما. هذه الجائزة هي تكريم للشعب التونسي بتمامه وكماله، هذا الشعب الذي قدم الشهداء. هذا تكريم أيضا للشهداء الذين ضحوا بأنفسهم من أجل الحرية، شكري بالعيد والحاج محمد البراهمي. هذه تكريم للمرأة التونسية التي ناضلت وما زالت تناضل من أجل حريتها ومن أجل المساواة. الرسائل متعددة لهذه الجائزة. أولا الرسالة الأولى هي أن ذل النزاعات، الخلافات مهما احتدت لا يمكن حلها إلا بالنقاش. السلاح لا يؤدي إلا إلى الدمار. رسالة للأحزاب التونسية التي سهلت الحوار وأنجحته حتى تواصل هذا النهج، حتى تتحاور مع بعضها لبناء الديمقراطية، لأن الديمقراطية هي مسار صعب ليس سهل، يتطلب عديد الإصلاحات خاصة من الناحية الاقتصادية والاجتماعية. الحقوق الاقتصادية والاجتماعية التي قامت من أجلها الثورة، الحق في العمل والكرامة، هذا لابد من العمل على تحقيقه. هذه رسالة أيضا أن الدول الشقيقة لا يمكن حل النزاعات بالسلاح في سوريا وفي ليبيا،
لابد من إجراء حوارات، هذه دعوة إلى بلدان العالم حتى لا تستعمل السلاح في هذه البلدان، لأن أمن تونس من أمن هذه البلدان. فاعتقادنا أن المستقبل إذا ما عملنا جميعا على احترام حقوق الإنسان في كل أنحاء العالم سنحقق السلام وسندحر الإرهاب. وشكرا. Well, ladies and gentlemen, thank you very much. It is a great pleasure to be here today in Oslo, the very capital of peace. We would like to extend our deep appreciation and thank to the Norwegian Nobel Committee for having bestowed upon us again, that is the quartet, this very prestigious prize. It is a prize awarded to every single Tunisian, every believer in peace among the Tunisians and around the world. It is awarded in memory of all the martyrs who sacrificed their own blood in service of liberty. It comes in recognition for the major sacrifice paid in blood by Shukri Belaid and Mr. Brahimi. It is also a prize that recognizes the role of the Tunisian woman who has long fought and continues on her strive in pursuit of freedom and equality. This Nobel Peace Prize comes with more than one message. First of all, a message addressed to each and every one of us, that is, conflicts can never be resolved through weapons bring upon destruction, whereas dialogue and discussion settle any differences. Another message addressed to all political parties in Tunisia that have put aside their differences and paved the way for the path of reforms, be it economic, social ones, or reforms upholding human rights, the very core and essence of the Tunisian revolution, calling for the right to work and dignity. A third message addressed to all neighboring countries of the world. Arms can never be a solution, not in Syria nor in Libya. There is need for dialogue and no blood and no fire. The security of Tunisia is part and parcel of the security of the entire world. It is our role to uphold human rights around the world regardless of that part. Thank you very much again. Thank you very much. Allow me to thank the Nobel Committee, the Norwegian Parliament for this prize. We are very proud to be here, and we are here because Tunisia shouted in one voice, we want freedom, we want dignity, and we want jobs. And thanks to all the martyrs, beginning from Mohamed Bouazizi, through Brahmi, Shukri Belaid, and all our martyrs. We are here because they did a lot for Tunisia. So we are the voice of dialogue, of consensus, and I'd like also to thank all the parties, because without them, without the civil society, without women, Tunisian quartet could not receive this prize. So our only one message is to say to people everywhere, we are for freedom, we are for dialogue, and please choose dialogue, the only way to resolve your problems. Tunisia is a young country, a small country also, but it's very rich. Its human capital is very important for us. We have to save them. We have to give hope to young people, and we can give this hope by offering them jobs, employment, and also freedom. Thanks very much. إذا أشكركم جزيلا وأتوجه بالشكر الخاص إلى اللجنة النرويجية لجوائز النوبل للسلام. إنه لمبعث فخر بالنسبة لنا أن نتواجد هنا. تونس وقفت صارخة في الماضي مطالبة بالحرية والوحدة والعمل.
هذه الجائزة جائزة نقر بها بشهداءنا جميعا، ابتداء بأبو عزيزي مرورا بإبراهيمي وبالعيد وغيرهم ممن سقطوا شهداء لتحقيق هذا الغرض النبيل. حضرنا هنا كي نعكس لجوهر ودور الحوار والعمل المشترك، وأشكر كل من شارك في تحقيق هذا الحوار، وتحديدا ممثلي المجتمع الأهلي أو المدني، دور المرأة وغيرها من الأطراف الفاعلة. وإن كان لي أن أنقل أو إن كان لنا أن نستنبط رسالة عن هذه الجائزة وهذا الدور، فهو الدور الأساسي والإيمان الراسخ في أهمية الحوار باعتباره الحل الوحيد لكافة المشاكل. تونس لعلها تكون بلد صغير من حيث المساحة، إلا أن تونس غنية برأس مالها البشري، ويجب أن نحافظ على هذا الرأس مال البشري عبر بعث الأمل، والأمل لن يتحقق إلا إن وفرنا لشبابنا فرص العمل والحرية. شكرا. We will now open up for questions and answers. Please restrict yourself to one question each. Please also identify yourself by name and by the media outlet you are representing. And also, finally, please address the question to one particular member of the quartet, because time will not allow us to let all four answer all questions. نفتح باب النقاش الآن، وأطلب منكم أن تطرحوا سؤال واحد رجاء، وأن تعرفوا بأنفسكم والقناة التي تتكلمون باسمها، وأن تطرحوا سؤال لواحد من الرباعي الموجود أمامكم وليس للثلاثة، لأن الوقت لن يسمح لنا بذلك. Okay, the lady there first, and then NRK. Bibiana Piena. I work for the Norwegian News Agency. I have a question for the missus. Tunisia has experienced several setbacks. How exactly do you think this prize will help Tunisia move forward in the direction that you want? إذن أود أن أطرح سؤال. أنا أمثل قناة وكالة الأنباء التونسية عفوا النرويجية. سؤال يعني عرفت تونس وشهدت عراقيل وصعوبات ونزاعات مختلفة. كيف يمكن لهذه الجائزة أن تساعدكم لكي تخطوا خطوة إلى الأمام وأن تذللوا العقبات التي تواجهونها؟ For whom the question? For me? Okay, thank you. You know, it's an international recognition. Everybody now knows Tunisia because Tunisia did the hard and difficult way to find the solution. I think for us we succeed on our democratic transition, but we need to succeed on our economy transition. So for this reason we need the support of international community. They have to trust on us. They have to help us, and it will be the good way to say no to the terrorism, no to the arms, not to the wars. إذن أود أن أقول بأن هذه الجائزة ما هي إلا اعتراف دولي لتونس، وتونس بالفعل شهدت صعوبات جمة ونزاعات جمة، وعلينا أن ننجح في عملية الانتقال، عملية انتقالية سياسية والاقتصادية كذلك. ونحن اليوم تونس في أمس الحاجة لدعم دولي، ونحن في حاجة إلى ثقة دولية لكي يمد المجتمع الدولي يد المساعدة لتونس لكي نقول سويا ونسمع صوتنا قائلين لا للإرهاب ولا للأسلحة ونعم للحوار لفض النزاعات. Tom Christiansen, Norwegian Broadcasting. Welcome to Oslo. Your quartet was an ad hoc project needed for that time. Is there still any need for you or other quartets or groups using the power of the civil society to make changes in a country? Or could it have been done in other Arab countries after the Arab Spring? Thank you.
اسمي توم وأنا أمثل كذلك وكالة أنباء من النرويج. سؤالي أولا، لقد تمكنتم من حل النزاعات في تونس بفضل الرباعي تمكنتم من إنشاء مشروع يرتكز على منظمات المجتمع المدني والمنظمات الأهلية. هل تعتقدون بأنه كان يمكن أن نحل المشكلة بطريقة أخرى؟ وهل يمكن لهذا الرباعي أن يكون مثلا يحتذى به في البلدان الأخرى لفض النزاعات كذلك؟ مستر عباسي. بالنسبة لتونس ما أعتقدش أن هناك حل آخر غير هذا. نحن بقينا ننتظر الأحزاب ممكن أن تتفاعل مع بعضها، لكن هذا لم يحصل لأن كانت هناك تجاذبات، كانت هناك أيضا حتى وصلت إلى بعض العداوات بين بعض الأطراف، وكان لابد من أن يأتي أشخاص عندهم مصداقية في داخل مجتمعهم، أيضا عندهم ثقة الأحزاب باش يقودوا هذا الحوار. وطبعا ما كانش عندنا طريقة أخرى غير هذه، لأنه لو تركنا الأمر يتواصل ربما لكان وضع تونس مثل الوضع اللي نشاهده الآن في ليبيا وفي سوريا وفي غيرها من الدول. نحن استبقنا المخاطر هذه بإجراء هذا الحوار، وما أعتقدش أنه هناك حاجة أخرى ممكن كانت تقودنا أكثر من الحوار. الأمر هذا ممكن أن ينجم يكون في المنطقة العربية. أولا أثبتنا بهذا الاستثناء التونسي في المنطقة العربية، مثل ما نجح في تونس ممكن أن ينجح في مواقع أخرى. قد يكون ضاعت فرص على الدول اللي شهدت ثورات ما مشاتش لأسلوب الحوار فيما بينها، بل بالعكس تراكمت الأمور من عنف بسيط إلى أن أصبحت إرهاب. ولكن ممكن حتى وإن كان هناك إرهاب ممكن إذا توجدت قوى متاع مجتمع مدني، وإذا توجدت أيضا قوى داخل الأحزاب مؤمنة بأن مصلحة البلدان متاعها تأتي قبل مصلحة الأحزاب، ممكن لهذا الحوار أن يتواصل. ولكن دعني أقول هذه التجربة في تونس ما زالت في بداياتها، معناه وما زالت أيضا مهددة الآن من طرف العمليات الإرهابية اللي قاعدة تتمارس على تونس. اليوم دورنا نحن في الداخل في إطار تمسكنا باش نحافظ على ثورتنا وعلى هذا التمشي الديمقراطي اللي بنيناه، ولكن أيضا من الخطر اللي يحدق بالديمقراطية وبحقوق الإنسان وبالسلم في العالم هو الإرهاب. والإرهاب اليوم ما عادش ممكن باش تقاومه، معناها الدول منفردة. تونس طبعا الجميع يعرف بلد صغير ما ممكن باش يقاوم عملية الإرهابية لوحده، ولكن حتى على مستوى الإقليم ما عادش. الإرهاب اليوم أصبح معاولم، ضرب في كل مكان وسيضرب في أي مكان، ورب يقيكم شر الوصول إلى هذه المنطقة الآمنة بالسلام. هذا يدعو كل الأطراف على المستوى الدولي بأن تكون المقاومة الآن دولية وليست ما عاد تنجم لا تكون محلية ولا أيضا إقليمية. ديما عندي أمل في أن هناك عقلاء، هناك أيضا ناس يقدموا مصالحهم مصلحة الوطن على مصلحة الأحزاب، أنه نداء يوجه إلى كل الدول اللي تشهد الآن غليان ممكن لها باش عبر الحوار، لأنه الحوار يهز للسلام والسلاح يهز إلى الدمار. Yes, well, I would like first to tell you that in Tunisia, basically, there was no other alternative. We found out that the only alternative was to manage to find ways to negotiate with the parties and with the civil society organization. So there was a need for this quartet that does have trust, both with the parties and also with the population as well and the civil society. So we ended up telling to one another, no option before us except the negotiation. Otherwise, we would have opened the door to wars, frictions, just like what's happening in Syria and in Libya. And as you know,
Yes, what we did also, we managed to anticipate what might happen if we do not find a collective way to sort the problems. It's an exception. Tunisia is true, it is an exception so far in the Arab Spring countries, but this doesn't mean that it may not be replicated in other countries. And as you know, terrorism is not only causing problems to us. Al-Qaeda, there is nobody in a safe haven from Al-Qaeda. It may touch all the countries, and therefore we need to protect ourselves through democracy, through peace, and also by combating terrorism. There is no solution from one single country. We need to work together, and the world has to work together, because the problems and terrorism are globalized, and therefore we need to have a globalized answer. And I hope, I say, may God save this peaceful country from being, from suffering from possible attacks. And we need, resistance has to be global. It has to be also regional, but also starting from the local countries as well, local country. I have a hope is to call upon the wise people to make sure that the national interest is beyond, is more important than the partisan interest. And therefore, this is a call from me to the world to say, let the parties, the civil society organization make sure that the interest of the country precedes the interest of the parties or the government. I have already a number of people on my list, so please be brief, both in posing the questions and also try to be brief in answering the questions. بإيجاز كذلك يبدو بأن هناك الكثير من يريد أن يطرح أسئلة، فبإيجاز السؤال والجواب كذلك أرجو أن يكون موجزا. The young man over there. Henrik Skjevstad from Norwegian Bar Association's magazine. I have a question for Mr. Mohammed Mahfoud. What specifically has been you and your lawyer's role in this quartet and the peace work? أنا أمثل جريدة لنقابة أو هيئة المحامين هنا في النرويج. إذن سؤالي للسيد محمد فاضل محفوظ رئيس الهيئة الوطنية للمحامين، كيف يمكن أن تفسر لنا دور المحامين في هذه العملية والرباعي، وكيف لعب دور؟ شكرا على السؤال لأنه في محله، حقيقة هي خصوصية تونسية وتحظى بإعجاب عديد النقابات في العالم، نقابات المحامين أقصد. والمحاماة التونسية عريقة في هذا المجال، وكان لها باع وذراع في ما يسمى بالمشهد العام أو المشهد السياسي بالمعنى النبيل للكلمة. فالمحاماة التونسية كانت مناضلة ضد الاستعمار في أول وهلة، وكانت مناضلة ضد الاستبداد والديكتاتورية، وكانت مناضلة في الثورة ومناضلة في الحوار الوطني وفي عملية الانتقال الديمقراطي. والشعب التونسي وجد في المحاماة التونسية إلى جانب كافة الإخوة والأخوات من المنظمات الأربعة، وجد الشعب التونسي في المحامين التونسيين تلك المقدرة على ملء الفراغ الذي أفرزته بين ظفرين يعني الحالة السياسية في ذلك الوقت. وبالطبع المؤسسات المؤقتة كان يوجد فيها عديد من المحامين مثل الهيئة العليا لتحقيق أهداف الثورة والهيئة العليا المستقلة للانتخابات، وكان للمحامين دور كبير. هذا من جهة. من جهة ثانية المحاماة التونسية متشبعة بثقافة حقوق الإنسان وبالديمقراطية، وناضلت من أجل ذلك كثيرا، ونالها ما نالها من النظام السابق كثيرا أيضا. وبالتالي في كل مرة يمكن أن ندفع نحو هذا المجتمع الديمقراطي ونحو الدولة الديمقراطية، كانت المحاماة التونسية موجودة في المشهد الأمامي.
Well, thank you very much for this relevant and pertinent question. Well, this is basically a specificity in Tunisia, which is namely the role of the Bar Association in our country, which is a very popular association in Tunisia. And the Bar Association in Tunisia is known for its militancy against the colonization, but also militancy during the authoritarian regime, and also it has been a very militant organization during the transition period as well, and during the interim period that our country went through. And the Tunisian people do have trust in the bar associations to fill the gaps wherever it is needed. So in any transitional or interim operation, there was a need for lawyers to be there, and the lawyers were present throughout the interim processes. And the other specificity as well is that the bar associations and the lawyers do have a deep respect and of human rights. These principles of human rights are deeply rooted in the bar associations, and this is why we have been in a way attacked and dealt with in a hard way during all the different authoritarian regime that we witness in our country. The lady in the back in the blue jacket, and then no, brother over there. Hello, خولة سليتي journalist reporter from Tunisia. So خولة سليتي صحفية بإذاعة شمس FM. أتوجه بالسؤال إلى السيد الأمين العام للاتحاد العام التونسي للشغل. قلتم في كلماتكم الافتتاحية إنكم كرباعي راعي للحوار مستعدون وجاهزون لإدارة أو الإشراف على حوار آخر. ماذا تقصدون بهذه الحوارات؟ هل له علاقة مثلا بإشرافكم على حوار وطني حول الإرهاب، خاصة وأنكم تعرضتم أيضا إلى موضوع الإرهاب والتحديات التي تواجهها تونس في هذا الإطار؟ شكرا. Sorry, I'm representing the Shams FM in Tunisia, and my question is to Mr. Hussein Abbasi, is it? Hussein Abbasi, and the question is, you have in your introductory speech said that you are ready as a quartet to oversee another national dialogue. Did you mean or undermean that you are ready to oversee a national dialogue on terrorism? Is that what you meant, and how would you go by it? أمام بلادنا كثير من التحديات قد تستدعي حوارات، وربما هناك تحديات كبرى وتحتاج إلى حوارات مثل حوارات الاقتصادي، حوار اقتصادي، حوار اجتماعي، حوار حول تلبية أهم المطالب اللي ترفعت أثناء الثورة واللي ما زالت إلى حد الآن لم تتحقق. نحن كنا أطلقنا في سنة 2013 مؤتمر لمناهضة العنف، وهذا المؤتمر للأسف الشديد جاءت أو تزامنت معه الأزمة السياسية، فتركنا مؤتمر مناهضة العنف معناها ننكب بشكل معناها سريع على إنقاذ البلاد من الأزمة السياسية الخانقة اللي تردد فيها. لم أقصد الآن أن نذهب إلى حوار وطني بقيادة الرباعي من أجل مناهضة العنف. اليوم ما عادش ممكن الحديث عن مناهضة العنف، اليوم كنا نتحدث عن القضاء على الإرهاب، والقضاء على الإرهاب يتطلب أيضا استراتيجية واضحة للقضاء على الجذور اللي يتغذى منها هذا الإرهاب. هنا عندنا كثير من الحديث، المجال غير سامح به، ولكن في أثناء ترحالنا وتنقالنا معناها بالنسبة لهذه السنة للتعريف بالسلام في العالم سنتحدث على هذه الموارد وهذه الأرضيات المتوفرة للإرهاب لكي ينتعش. المؤتمر الوطني للإرهاب مش ممكن باش يقودوا هذا الرباعي الراعي الحوار. المؤتمر الوطني للإرهاب من المفروض أن تقوده مؤسسة تبع الدولة، لأنه فيه جزئين، جزء في علاقة معناها التعاطي مع الإرهاب عسكريا وأمنيا، وفيه جزء آخر في إطار الاستراتيجية هو تتكون لجان للبحث عن
الأسباب والمسببات اللي خلت هذه الظاهرة معناها تنتعش وتواصل وقاعدة معناها تسجل معناها في ضربات موجعة في جميع أنحاء العالم. هذا موكول للمجتمع المدني. نحن اليوم طالبين من الحكومة بأن تقوم هي بهذا المؤتمر الحوار، ولكن مؤتمر الحوار باش يكونوا فيه احنا هذا الرباعي احد معناها نكونوا مشاركين فاعلين فيه ببقيه معيه الاحزاب وبقيه معيه مكونات اخرى من المجتمع المدني. نحن مع بعضنا كمكونات مجتمع مدني واحزاب نكون داعمين ومساندين الاستراتيجية العسكرية اللي مش تقوم بها دولتنا على المستوى المحلي. نحن سنكون في الإسناد وفي الدعم، ولكن ماناش نحن مجتمع مدني مو ممكن باش نكونوا داخلين حتى داخل هذه اللجان، لأن فنية معقدة تتطلب سرية، ولا يمكن أن تكون محل حوار مفتوح يعرف كل الناس ماذا ستخطط الدولة لمقاومة الإرهاب وأي نوع من العمليات اللي مش تقوم بها. ولكن دورنا هو الدعم من الخلف، ولكن أيضا البحث عن الحلول من خلال التعمق في أسباب هذه الظاهرة حتى يمكن القضاء عليه. أما أن تكون هناك حوارات أخرى، ممكن أن تكون حوارات نقودها الرباعي، ممكن أن ينضاف لنا أطراف آخرين حسب الموضوع وحسب أهمية الموضوع. نحن الآن سنشكل كرباعي ضاغط، ولكن لسنا وحدنا، هناك أيضا أحزاب معناها موجودة طالبة بهذا الذهاب لهذا المؤتمر للقضاء على الإرهاب، وسندفع معناها حكومتنا، وأنا متأكد أنها ستستجيب لأن هي فكرت وعينت عديد من المواعيد، ولكن الأرضية لم تتوفر. نحن سنساعد على إرساء هذه الأرضية اللي ممكن، ولكن لم أقصد بالتحديد أننا سنقوم أو سنقود معناها مؤتمر للقضاء على الإرهاب. قد تكون هناك فرص والمواضيع كثيرة والتحديات في تونس كثيرة، العديد منها يستدعي حوارات معمقة وحوارات وطنية قد نكون أطرافا فيها. Yes, well, thank you for the question. In fact, the challenges in our country are major challenges, and they all need indeed a dialogue in order to come up with solution. We have, economic challenges, social challenges, and many other challenges. It is true that in 2013 we have launched a national conference on to fight terrorism, but unfortunately that coincided with the political crisis of our country fitness, and therefore we had to somehow postpone and put off that conference. When I spoke about our readiness to contribute in any dialogue to fight terrorism, I didn't mean that the quartet itself is going to somehow oversee that, but I also said that what is important is to look and assess the very roots of terrorism, and I hope that during the next year, thanks to this Nobel Prize, we are going to be visiting many countries. We are going to call or encourage for to organize conferences to fight terrorism, but I believe that this specific issue is one of the tasks of or mandate of the state, of the government in our country. In fact, there are two tracks. It is a government's role to find out, to put the two pillars. One is military response to fight terrorism, and one is, to set up pools or organizations, civil organizations, in order to help diagnosis the very roots of this phenomenon. In this spirit, yes, we are ready to contribute with other organizations as well, but do that on our own, that is not on the agenda as such, because as you know, there is the military aspect of it on which we cannot contribute. And also, fighting terrorism is something somehow confidential, secret, so it is very difficult to have civic bodies oversee such a fight.
But the other thing is, again, I reiterate that we are going to act as a pressure group in a way in order to sensitize our government on the need to pursue this issue and to find a solution. And our government is reactive to our requests, and unfortunately there were deadlines, but the government couldn't meet the deadlines because they didn't find the proper circumstances to deal with this issue. And again, talking about us overseeing dialogues, we will, because the challenges are numerous in our country. My name is Einar Hagvåg from the newspaper Dagbladet. I have a question for Monsieur Ben Moussa. There is a state of emergency in Tunisia now because you have experienced at least 3 major jihadi attacks. That means curbs on the freedoms that the revolution brought about. How far do you are you prepared to pay? How far are you prepared to go to in the fight for security before you are paying with the fruits of the revolution? سؤالي موجه إلى السيد عبد الستار بن موسى، وأنا ممثل لإحدى الصحف النرويجية هنا. السؤال هو التالي: حاليا في تونس أنتم تمرون بحالة طوارئ لسبب، وهو أن تونس تعرضت على الأقل ل3 اعتداءات جهادية. هذا الأمر، أي حالة الطوارئ، من شأنها أن تقيد الحريات التي جاءت ثمرة الثورة التونسية. والسؤال تحديدا هو: لأي مدى تشعرون بأنكم مستعدون للتضحية بتآكل هذه الحريات إن صح التعبير بغية الوصول لتحقيق الأمن؟ والحرية لا تقبل التضحية. الحرية هي الأساس لمقاومة الإرهاب. كما حقوق الإنسان يغذي الإرهاب. هو الإرهاب يتغذى في الفقر والتهميش، ولهذا يجب معالجة المشاكل الاقتصادية والاجتماعية. كل اعتداء على حقوق الإنسان، الأنظمة الدكتاتورية اللي كانت لدينا يعني قوت الإرهاب في عهد بن علي أو الأنظمة في كل بلدان العالم العربي غذت الإرهاب. لماذا؟ لأنه ضغط على الحريات، حرية التفكير، حرية التعبير. سيغلق النوادي الثقافة، سيغلق يعني التعبير عن الرأي بكل حرية، وبالتالي سيشجع هذه التيارات الجهادية المتطرفة. في اعتقادي مسألة الأمن، يعني حالة الطوارئ وضعت في فرنسا أخيرا، يعني لا تعني بالضرورة قمع الحريات أو تقييد الحريات. الأمن يمكن أن يقوم بواجبه بضبط القانون، لنا قانون يطبق القانون، ولكن هذا لا يؤدي إلى الضغط على الحريات. نحن لن نقبل بالتضحية بالحريات. شاهدنا أخيرا أثر العملية الإرهابية في تونس عديد الأصوات وخاصة في وسائل الإعلام تقول بأن لا معنى لحقوق الإنسان عندما نقاوم الإرهاب. وهذا يذكرنا بقولة كاميرون رئيس وزراء بريطانيا لما قال: عندما يكون الإرهاب لا تحدثوني عن حقوق الإنسان. ولكنه في اعتقادي لم يكن يعني يريد تقييد حقوق الإنسان. ولهذا احنا في تونس الآن مهامنا الأساسية هو الدستور لا يكفي. لابد من هناك قوانين ما زالت تخرق حقوق الإنسان، لابد أن القوانين تصبح متلائمة مع الدستور. وهناك قوانين يعني قمعية لابد من إزالتها هذه القوانين. هناك مؤسسات دستورية أيضا في اعتقادي لابد من وضعها، مثل المحكمة الدستورية، مثل مجلس أعلى للقضاء. هذه المؤسسات في اعتقادي ستمكن من صيانة الحرية وصيانة حقوق الإنسان. لكن الأكثر من هذا في اعتقادي هو معالجة المشاكل الاقتصادية والاجتماعية التي قامت من أجلها الثورة، حتى نعالج كما قال الإخوة قبل، حتى نعالج أسباب الإرهاب. وبالتالي حقوق الإنسان، ضمان حقوق الإنسان أكبر سلاح لمقاومة الإرهاب.
Well, to answer your question, freedom cannot accept any sort of sacrifice when it comes to human rights. Basically, terrorism feeds on the oppression of human rights. The root causes of terrorism are poverty and marginalization. This requires us to first tackle those root causes, that is to do away or resolve problems at the economic and social levels. And this applies to the entirety of the Arab world, if you wish. The oppression of freedom of speech and so on does not allow for enough space for cultural clubs and gatherings to thrive. Hence, the emergence of such jihadi, radical extremist movements. Recently, we've witnessed it in France, the calling or the establishment of an emergency situation. Does this necessarily mean a limitation to freedoms and human rights? No. To answer your question directly, we can never accept anything or any move to that would cause the erosion of human rights. And recently we've heard in a number of media outlets referring to terrorist acts in Tunisia that human rights are void of meaning when it comes to facing such acts of terrorism. And I refer you again to what the Prime Minister of the United Kingdom said, Mr. Cameron, that when it comes to terrorism, there is no talk of human rights. If I recall correctly. That does not mean that he calls for a limitation on human rights until such time when security is established. That's a first element when it comes to your question. The second question is that we need institutions. We need the Constitution alone does not suffice when it comes to upholding human rights and freedoms. Legislations need to be in complete harmony with such a constitution. Therefore, we need to do away with outdated, oppressive legislations. We need also to create such institutions that would guarantee those freedoms, a higher constitutional court and a higher judiciary council. They will be the very guardians of freedom and human rights. Again, we need to tackle the root causes of terrorism, to reform the economy and the social aspects pertaining to that problem. Well, thank you. I'm afraid our time is out. We have to finish now. So I will just thank everybody for attending, and please be seated while we go leave the podium. Thank you. حضوره للأسف يداهمنا الوقت، سوف يتعين علينا مغادرة هذه القاعة. أرجو البقاء جالسين في مقاعدكم لحين خروج اللجنة الرباعية.